Silakan ini Pak. Ini beliau. Ibu, ada Ibu? Oh ya Ibu, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Ustaz, yang ingin saya tanyakan, pertama kita kan orang tua kita sudah meninggal Pak. Jadi selama ini dia kan dulu pernah melahirkan kita, itu puasanya dari meninggal. Jadi bisa nggak kita mengingatkan puasa untuk orang tua kita di hari Kamis atau Senin Kamis Pak, dengan dua niat, satu untuk orang tua, satu menyiapkan puasa kita yang tertinggal Pak. Yang kedua yang ingin saya tanyakan Pak, seperti Bapak bilang tadi mengkodok sholat. Kalau orang yang lagi pesta Pak, kayak Marabulai atau Nadaro gitu Pak, apakah dia kan tahu itu Pak, waktu sholat sudah datang, bisa nggak dia mengkodok sholat ini Pak? Begitu ya Pak. Baik, waalaikumsalam. Begini, yang kedua saya jawab dulu. Ini nak daro Marapulai, ya kan? Lalu dia zuhur tu kan tamu rami tu Pak, ya kan? Tu nyok qada saya salatnya lah. Beko saya lain nyok gabung siapa nyok qada sudah di asar saya lah ya. Lah sore saya di qada lah. Begini. Qada ini ada qada, ada jamak ya. Kalau jamak hanya safar. Ilatnya hanya musafir. Lain musafir tidak berlaku jamak. Tidak berlaku jamak. Ya. Qada hanya berlaku karena kondisi darurat atau tadi tertidur atau terlupa. Ada dalilnya, ada hadisnya, ya. Atau bisa juga dia mengqada dokter yang sedang operasi pasien. Misal, asar operasi, rumah sakit swasta kan dokter ke sore datang nak. Asar operasi menjelang asar, diperkirakan menjelang maghrib itu sudah selesai operasi. Ternyata operasi ini serius, panjang, udah maghrib tidak selesai. Ini asar belum ini, ya toh? Ini datang maghrib, maka dia tidak boleh meninggalkan pasien. Jangan dokter kau mengecek ke perawat, celik calian selalu, ya, darah celik calian mati orang kau pe. Ya toh? Tak bisa celik calian kalau ayam padi dia terjamu boleh celik calian. Kan bos semayang lo calian ayam dia bisa. Tapi kalau orang di dabi apa ibu tu celik calian mati mereka, ya tu. Maka dokter itu terus operasi terus walaupun nanti sudah isya baru selesai. Dia salat isya, lalu salat asar dia qada, lalu salat maghrib dia qada. Qada bukan jamak. Dokter tidak menjamak, mengqada. Karena dia salat tidak di waktunya lagi. Dan itu kondisi darurat. Darurat nyawa. Sama ibu apa sedang semayang di tepi batang air. Awak minta tolong Pak Anyui, tolong Anyui Pak. Apa jangan tarik semayang. Jangan apa? Sabar lu yo, tak betul tu mati mereka Pak. Ya tu. Apa kalau ada tolong? Apa? Tolong. Kajanya. Mungkin tak bertanda kau paci aja tarik. Kau semayang pasal hampir habis paci aja tarik sampai dapat bantuan. Kok lewat waktu sumayang, mereka apa sumayang qada. Karena menyelamatkan nyawa orang. Itu boleh. Boleh. Tapi kalau baralik jadi anak darurat tu. Di mana daruratnya? Ya Ustaz, iko make up Ustaz dia buka aku payah lo. Mana ke payah buka make up tu? Buka make up tu. Berwuduk. Ya Ustaz, beko tu bayi lo celek bayi. Oh nak tak bayi lo, ada siapa make up lai? Dari sudah luhur sampai sore tu asli selai. Ya lagi make up tu kan baduto tu. Make up tu kan butuh. Nama jo make up. Make up ko mangkeknya daunnya tu. Cuman di up kan, tahu tu? Makanya orang pakai make up ko ibu-ibu kalau pakai make up tak kajui ya, rancak katanya. Beko sudah buka make up tak kajui tu dia. Tahu tu? Makanya ibu-ibu tolong itu kau penting ibu anak daru kau banyak
Ya, so bayangkan Pak lama saya meninggal sembahyangnya ke mencari sakinah ridha Allah, tapi murka Allah yang dicari itu mah. Gara-gara beradik tinggal sembahyang, gara jadi nak daru, buka make up tu, buka suntiang tu. Kalau tak mau ada caranya. Apa caranya? Satu, sebelum pakai make up baru duduk dulu. Duduk dulu. Tapi make up jam berapa mulai? Subuh dah tak? Sudah subuh make up lah kan? Itu baru duduk dan tak boleh tekan tweet sampai luhur. Tak boleh kan tweet dah. Tahan kan tweet dah. Masalah bisa pakai sarung tangan. Pas waktu luhur datang sembahyang leh. Beko sudah sembahyang baru je tamu leh. Boleh. Kalau tak solusi kedua, pai beralik ke luar kota, ke Bukit Tinggi beralik. Musafir boleh berjamak. Sah? Atau bak ke Jakarta beralik, atau ke Pekanbaru beralik, pokok jangan ditapik tinggal beralik. Boleh musafir dia, boleh menjamak. Tapi kalau dibuat beralik ke Bukit Tinggi, because ada ketibu tamu lain, undangan lain, orang siko kawan-kawan nak sadonya sejauhan awaknya. Ya tak? Tinggal awak saya beralik ke keluarga itu. Tak ada cerita kalau orang yang beralik tu anak daru tu tak ada cerita qada, tak ada cerita jamak. Dia salat di waktunya. Buka suntiang tu, buka mi'ab tu. Tak ada qada ibu, jangan qada-qada lah. Dan tak ada pula apa jamak. Jamak hanya ilatnya safar. Qada ilatnya tadi tu tertidur atau lupa atau memang kondisi sangat darurat menyangkut dengan keselamatan nyawa manusia. Tu boleh dia mengqada. Dia salat di luar waktunya. Selesaikan urusan manusia dulu. Begitu. Ya. Nah, yang kedua, ibu bapa, orang tua kita sudah meninggal dunia, mungkin dia banyak puasanya dulu tak tunai kerana sudah meninggal. Kata Nabi, samaan huwaliyuhu, puasakan oleh walinya. Saya wali saya, bapak saya, kakek saya, anak saya, cucu saya, saudara itu wali saya. Yang seada hubungan nasab darah dengan saya. Mereka mengqadakan puasa saya. Tapi hukumnya tidak wajib, boleh. Jadi ibu kalau lama-lamaan saya, aduh puasa 30 hari kan anak le beranak manggil ang limo, tak betul tu ibu. Ibu ganti dulu, qada dulu. Olah di qada tak sampai umur Ustaz, mati Ustaz. Sudahlah, maka digantikan oleh walinya. Nah, walinya yang menggantikan itu, niatnya tak boleh digabung-gabung. Ibu kalau puasa Kamis, Senin, sengaja aku puasa mengqadakan puasa ibu saya. Itu saja niatnya. Karena wajib dan sunat tak boleh bergabung. Yang boleh bergabung tu sunat dan sunat. Ibu salat, datang ke masjid, ya habis azan subuh. Ada 3 salat tu. Tahiyatul masjid, rawatib atau ke subuh fajar, dan wudu. 3 tu. Ibu bapa salat saja 2 rakaat, sengaja aku salat 2 rakaat karena Allah, 3 masuk di situ. Tu makanya ibadah sunat tak perlu dirinci niatnya. Ibadah sunat tak perlu ta'yin dalam niat. Ibu puasa Senin, ibu biasa puasa hari putih tanggal 3 balik sampai balik 5 balik. Ya tak? Sekarang Senin bertapik yo tanggal 3 balik. Niat ibu, sengaja aku puasa karena Allah, dapat 2. Ibadah sunat mutlak niatnya, tak perlu dirinci. Kalau ibadah wajib perlu dirinci. Puasa Ramadan, puasa qada, puasa nazar, puasa kafarat, salat subuh, salat zuhur dan seterusnya. Tak dirinci, tak sah. Salat sunat mutlak. Puasa juga begitu. Wajib dan sunat tak boleh bersatu. Niatnya. Wajib untuk satu ibadah, kalau sunat boleh bergabung dengan dengan ibadah yang lain di satu waktu. Itu boleh. Makanya ibu kalau menggantikan puasa ayah, puasa ibu, niatnya menggantikan puasa mereka saja. Makanya begini saya sarankan ibu-ibu yang rajin puasa Senin Kamis, pertama ibu niatkan mengqada puasa ibu dulu. Mana tahu ibu lupa banyak utang ibu tu. Maka ibu jangan berniat puasa Senin Kamis. Sengaja aku mengqada puasa, tak tahu dia puasa yang masa lah. Ibu cari-cari tahun bilu ke panjang lah macam itu beko. Ya kan? Pokoknya mengqada saya. Kalau lalapi hutang ibu tetap niat mengqadanya jatuh sunat beko otomatis tu mah. Nah, kalau lalu lunas hutang ibu baru hutang orang gaib bayan leh. Sengaja aku menggantikan puasa ibu saya. Boleh jadi Pak ibu awakku dulu di masa muda banyak yang meninggal puasa Pak. Dan nyo mati tak meninggalkan pesan ke awak lo.
Kalau meninggalkan pasan kau kan bisa bayian tu. Nya tak meninggalkan pasan kau malah mati saja. Ya kan? Awak tak tahu pada hutangnya lah. Maka setiap puasa tu gantikanlah, niatkan. Mana tahu memang ada hutang dia selesai. Kalau tak ada hutang dia jatuh sunat untuk kita. Nya sunat tak bisa naik ke wajib, tapi wajib bisa turun ke sunat. Ibu niat menggantikan puasa ayah, puasa ibu, mereka tak ada lagi puasa, mereka ada lunas, maka jatuh sunat untuk kita. Itu tuh kaedahnya. Nah begitulah ibu tadi apa aduh dua silakan Pak. Silakan Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya sering mendengar bahwa itu harus ada makna. Tamak ninah. Maksudnya Waalaikumsalam. Tamak ninah itu dari kata tam'ana, artinya tenang. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Adakah tidak dengan berzikir itu ingatlah hanya zikir yang bisa menenangkan hati. Dia taklah begitu ya, tenang. Maka ibu-ibu yang duduk tenang mendengar ceramah aku, kok tamak ninah namanya ke? Tenang hati nak tu. Apalagi kok takaluk tu tenang mana hati itu Pak. Ndak orang lalu tak tenang ya. Tamak ninah tu Pak, tenang. Karena zikir kau tenang hati adanya. Jadi kalau ada orang lalu dengan ceramah tu Pak, tu tanda hatinya sedang tenang. Itu. Maka takaluk itu tenang. Tu arti tamak ninah tu Pak. Tamak ninah tu tenang. Jadi bukan hanya gerakannya yang tenang, hatinya juga tenang dalam salat. Orang kalau hatinya tidak tenang dalam salatnya pasti capek-capek semayang. Tak betul? Makanya kata Allah faizat ma'nantum fa'aqimus salah. Tu begitu di surat An-Nisa 103. Bila hatimu sudah tenang, maka salatlah. Jadi salat tu bukan hanya gerakannya yang tenang, tapi hatinya juga tenang. Bukti orang hatinya tenang dalam salat nampak dalam gerakan yang tenang. Ini duduk tu Rabbil firli warhamni wajburni, kan tenang tu. Tanda hatinya sedang tenang tu. Kalau nyo mikir roto, nyo mikir onda, nyo mikir rumah, nyo mikir cucunya, pasti Rabbil firli warhamni Allahu akbar, Allahu akbar. Dah betul. Karena hatinya sedang di sana. Tu maka ada orang capek-capek sembahyang karena hatinya sedang tak tenang. Ni orang tergopoh-gopoh kan kerana hati tak tenang, tak betul? Orang menciluk, lambek-lambek tu capek-capek. Eko leha. Ayo yo. Betul orang menciluk. Lari langsung, tak betul? Kerana hati tak tenang. Ketergesa-gesaan itu tanda hati tak tenang. Ya tu. Ibu kalau masuk dengan ceramah aku nak tenang hati itu. Percayalah kamu. Kalau tenang hati pasti ibadah khusyuk dengan ceramah. Itu tanda hati tenang. Tapi kalau masuk lagi cucu tu sebentar menangis di luar, tak tenang ni kalau tu. Tu makuk dengan ceramah kau jadi buat cucu. Ya kan? Tak tenang dengan ceramah lah. Sembahyang jangan dibuat cucu. Sembahyang jangan dimungkul cucu. Kau kadang mengasuh cucu takkan mungkul cucu tu. Sembahyang mereka nyelo-elo kabel terkejut-kejut sedang sembahyang tu. Tamat ninah ada tu. Tak kado kita tamat ninah cayolah kamu tu. Ya tak? Makanya apa ibu? Kita tak boleh salat menghadap ke jalan, menghadap ke sungai. Kerana rusak tamak ninah waknya. Pikiran waknya. Aku ada orang aku cerita yo tidak aku cerita Pak Bu ya. Di kampung aku kecilnya ada dulu orang disuruh menjaga jamuran padi di amaknya kan dulu orang jamu padi dengan laman tu. Laman orang kalau lawe di kampung tu. Jamu padi ayam kan banyak di kampung tu. Kan kalau tinggal jamuran ku habis dah ayam ku Pak Bu. Waktu semayang tiba ya kan kamu gantian tak do lah. Baca do lah ayam banyak. Semayangnya maduk ke padi tu. Lai ke kiblat je maduk pergi ke padi tu. Nya cari arah maduk ke padi tu nya. Kira sedang semayang yo tibu ayam serombong gadang ibu. Masuk ke payung ku nya catuk padi tu banyak ramai tu. Baca ro kau sedang semayang kau. Nya bacalah kul huwallahu ahad. Allahus samad. Tak mengamu ayam musa do ibu. Itu bergarah nama itu tak tamak ninah je tu. Kacau fikiran nama itu. Maka jangan semayang maduk ke batang air, ke sungai, ke jalan begitu. Itu. Nah begitulah dulu Bapak Ibu-ibu. Karena
Masih ada Ibu ya, silakan Ibu. Waalaikumsalam. Silakan Ibu. Ya, sebenarnya kan zakat itu kan kewajibannya haul per tahun. Kena hitungannya jelas. Harta ibu berapa, persentasenya jelas. Sekarang ibu sudah sekian puluh tahun tak berzakat tu. Sekarang begini, berapa aset ibu sekarang yang ada? Ibu agak-agak seleh. Lebih daripada ibu bertobat saja. Yang penting tak payahkan itu hak manusia. Kalau salat itu dengan Allah saja urusannya ibu, maka tak perlu diganti. Tapi kalau ibu berzakat tujuh manusia, hak manusia yang ibu tak berikan tu, tetap ibu bayarkan. Ibu agak seleh. Agak, tapi bisa jadi gadang biko tu mah. Kalau ibu lay orang pemurah kan biasanya gadang biko dagian tu. Makanya sebenarnya gitu ibu, orang berzakat tu kan dia orang kiki sebenarnya tu. Kalau tak kiki tak berzakat gitu tu. Makanya sampai sadisap kan dia timbun-timbun kan. Bawa bersimpan-simpan tak betul ya. Makanya sampai sadisap kan dia bersimpan, ibu ameh makanya banyak kan dia bersimpan kan. Orang suka menyimpan tu orang kikik tu. Tak orang kikik suka menyimpan ya. Ada ibu-ibu dulu udah masak nyuruhan sambal bagai. Apa nyuruhan sambal tu orang kikik tu. Ya tu. Dulu kan orang rumah gadang kan ada 3 keluarga bagi lu nak. Cik keluarga kan cik kuali, cik periuk tu. Kalau masak cik tu bersuruh ke bawah kasur tu mah. Ya tu. Sehingga ibu-ibu ku sebagian sampai busuk ke sambal tu nyuruhan tak tentu dia sampai penyuruhan di mana tadi lah itu. Lupanya. Orang menyuruh tu kikik tu. Allazi jama'a malau wa adada tu orang kikik kan. Maka diwajibkannya berzakat tu dia ada rasa kikik di hati itu. Tu maka tujuan zakat tu tutahiruhum wa tuzakkihim, mensucikan harta dan mensucikan jiwa. Karena orang kalau berzakat tanda ada kikik di hatinya. Tandanya kikik tu banyak tersimpan dia. Kan tanda kikik tu. Abu Bakar tu tak ada berzakat ibu. Kenapa? Dapat bagi tinggal untuk kebutuhan saja. Dia banyak punya tapi bagi langsung. Sehingga tak sampai setahun dah habis je. Sampai setahun dah habis je. Tu tandanya orang tu tak kiki. Tapi tak apa-apa, bapak kalau menyimpan kan juga dibolehkan, bukan dicela juga selama dikeluarkan. Yang dicela itu allazina yaknizuna zahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah. Tu nanti di surah Taubah 34. Yang dicela Allah tu orang yang menyimpan-nyimpan dan tidak mengeluarkan bahagian orang. Maka berikan dia kabar gembira azab yang pedih. Besok yang disimpan tu jadi basi, dipanggang dalam jahanam setelah menyala. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhurum, digosokkan ke seluruh badannya. Yang dicela Allah tu yang menyimpan tapi tidak pernah mengeluarkannya. Kan ada hobi orang setiap bulan baru mencari ATM saja. Cek saldo bertambah angko tu pulang leh. Itu saya kena jawab ibu, cari angko tiap bulan kan. Yang itu tu yang menyimpan-nyimpan dan tak pernah mengeluarkannya. Kalau dikeluarkan, tak ada dicela oleh Allah. Kita kaya harta banyak lalu kita infakkan untuk kebaikan, justru itu orang pertama yang masuk surga. 3 manusia yang pertama diamankan di padang mahsyar itu, rajulun ubtuliya birizqi falam yusghilu zalika an amalil akhirah. Siapa orang pertama dari 3 manusia yang diamankan di padang mahsyar? Orang kaya yang infaknya banyak. Dipuji Allah orang kaya tu, Ibu. Bukan dicela. Kalau dicela kekayaan tu tidak mungkin harta disebut khair. Harta tu khair. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Itu dah. Khair tu artinya baik. Nanti baca di Al-Baqarah 180, intaraka khairan. Kenapa harta disebut khair? Karena harta tu kebaikan. Coba kalau ada orang miskin, bawa masjid modeko kah? Kalau masjid modeko nyaman, kan ada orang bapiti di antara awak kah? Kalau ustaz bangun masjid, itu peletakkan batu pertama, langsung batu terakhir. Ustaz bapiti dah baca bangun masjid. Masjid bisa modeko, dia ada orang bapiti dan terawak kok. Apa tak besar? Tak besarlah pahalanya. Lebih hebat lagi itu daripada orang-orang miskin yang sabar tu.
Kan ada dua tu. Ada orang miskin sabar, besar pahalanya. Ada orang kaya bersyukur, bersenyum. Itu yang kadang lebih berguna duitnya yang dicela tu yaknizuna wala yunfikunaha, nyo simpan tapi tak pernah keluar. Tu yang bahaya tu, kikik namanya tu. Maka orang kikik tu dia azabnya barik dunia akhirat. Orang kikik kau merasai ibu, dunia akhirat merasai. Tak ada orang kikik kau celik. Orang kikik ke ibu wajahnya karui saya. Celik orang-orang karui tu kikik tu. Kalau ada apa-apa bakal karui sekarang yang tu kikik tu. Ibu orang kikik tu nampak di wajahnya bakal karui ibu. Tak ada senyum, karui, itu kikik tu. Bawa orang kikik tu cameh, takut cameh. Makanya orang kikik tu kan wailul likulli humazatil lumazah tu. Orang kikik tu cameh, takut cameh tu, dan orang kikik tu. Ya tu. Makanya ada nonton filem ibu SpongeBob. Ada Tuan Crab tu kan kayu tapi kikik bu, marasai bu Tuan Crab. Tuan Crab kan dia punya restoran ibu, namanya Krabby Patty bu. Pelanggannya banyak tapi dia marasai. Makanya punya musuh namanya plankton ibu. Plankton kau kerajanya menciluk resep saya ibu. Enggak. Sehingga Tuan Crab kau tak mau laluk betul ibu. Cuba lah dia bagi plankton resep tu. Awak kan dia kikik tak mau bagi ke kawan ah. Tu makanya ciluk resep tu di plankton tu. Sehingga tak mau laluk Tuan Crab kau tiap hari ibu gara-gara plankton kau. Orang kikik je tu merasai duitnya. Ya tu. Begitulah. Yang ibu agak saya lah bara apa ibu tobat sudah tu lah. Dia masih hidup atau dah mati? Tak tahu, Pak. Kalau masih hidup cari dulu ibu, dah bisa sedekah untuknya lah. Ya kalau hidup cari je dulu di mana alamatnya, minta halal kenya. Kok lah matinya baru mintakan ampun untuknya. Tak mintakan ampun beramal untuknya, tak bersedekah untuknya tu boleh. Dia lah mati baca caranya leh. Ya, beko awak bersedekah untuknya, beramal untuknya, masuk ke rekeningnya beko tu badantang beko apanya tu kan. Ya, bankingnya beko tu di padang di akhirat. Oh, dia apa di alam barzakh. Oh, si anu mengirim macamnya. Oh, nya mungkin masalah kamu memaafkan lah. Amin, mudah-mudahan lah. Kalau tak bisa ibu menjalang mati kau selesai dulu. Tak bisa. Kalau lah mati urusannya tak ada maaf lah ibu. Kalau lah mati ibu urusannya kalau tak amalnya, amal ibu agen kenya tu dosanya ibu ambil. Pilihnya dua leh. Ya betul. Maka menjalang mati kau selesai. Ibu kalau masalah jawab tak ada masalah, tak ada surga tu ibu lah. Kecuali tak halal kapak tu. Iya tu. Tu maka menjalang lalu tu minta halal lo pak. Aduh hak apa bariko yang tak panu banyak acaknya. Minta maaf ya. Kalau lalu ibu. Kalau ndak jalan lalu ibu beko mati beko. Golong-golong sibuk kata aku ibu macam yo lah kamu. Ya memang macam itu ibu. Hak-hak manusia kalau dah penuhi bermasalah. Menjalan lalu tu selesaikan kalau tu kalau kemati ni mah. Tu makanya ibu tak boleh lalu lah. Jangan sebab kalau lalu kami baru ibu lalu. Kau tu hak-hak kami tak penuh kau bah. Ya maka ibu penjalan lalu tu. Iya. Dan lah takkan tu ustaznya adanya lalu ustaz mengecek lah. Pak dan kalau lalu lah ya. Lauke tu ya. Siap lalu lah kau contohnya. Lalu lah. Jangan lalu ya ibu. Mati ibu kau bah. Ya tu. Itu aturannya begitu tu. Kadang-kadang ibu kau lalu saya pak awak lalu bagai ni. Ya tu. Itu aturannya begitu. Beko hak kami dah ibu penuhi dah. Ibu dah lalu. Bermasalah ibu kau tu. Minta halal. Jurang hidup kau tak bisa lah ibu minta halal kayaknya. Apa macam tu lah. Menjalang mati kalau sasak angok esok minta halal ke ibu lah. Ya kan kalau sasak angok tu. Bu kau ada hak ibu ndak panu tolong halalkan ni. Yo pak lambu halalkan dopai dapat lah aman tu mah. Ada jam mati dulu masalah dia akhirat esok. Begitulah. Begitulah dulu Bapak Ibu dah sangat tuju kau yang mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih kurang mohon maaf nanti kita lanjutkan kalau ada pertanyaan lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.